CM Biren Manipur Kanaba Bharat Laingak Taksin Bangamdriba Karigino Pawasi Kanglaipa Maira Pausegi editorial kalam dagi Lokhatsavane Manipur the Togli Batsahi Yamagatha Taret Helaglaba Kanglubanigi Sathiraba Lana Sigi Haurok Famasi Manipur Chief Minister N Biren War on Draki Kongjang Mai Pang na Sangsinabo Honarak Padaging Kuki militants na Manipur Laingak Amasung Miyamgi Matakta Landarak Bani Haibasi Chief Minister na Yam na Masakhay na Mayek seng na kudam sangdam kaya pidu na han na phongdok pa laikray. Adubu CM Biren na phongdok liba chumbo wapamasi Bharat ki Prime Minister Narendra Modi na manada hapidre haiba si hauzik oiriba Manipur gi phibam asina mayek seng na taksare haiba yai. CM Biren na Manipur gi chingi sarukta kokthok tu na popi thaba thingduna umang kanna bohonarakpa Manipur da ain kaina sangsilagliba illegal immigrant sing khandok pagi thabak paikhatna bohonarakpa dagi Manipur da ain kaina sanglatu na khunda duna laisan khraba chin kuki narco terrorist sing na Manipur kangkhong sahan khibane oiriba phibam asi Bharat ki Prime Minister Narendra Modi Union Home Minister Amit Shah amadi atay Union Minister sing loina khanglam gani haina khalle adubu asengba chumba si khangna Manipur thugaina bohonariba micham praja sing gi mathakta nongmai amadi bom kapsin duna mihan mipun satharak padana tanna yumli sing kaya mai thaduna mangalakliba kuki terrorist sing ase Bharat Laingak na tagthoknabagi thabak laukhatana laithoe CM Biren asu karigidamakta Bharat Laingak na thausadana laithoklibano Manipur kannaba paikhatpam thokpa thabak sing adu chapchana laukhatriba karigino haina Bharat ki Prime Minister gi mafamda wahai ama fauba haijaba ngamdrai aduna hauzik Manipur miyamna wanariba mihat mipun kaya thokliba ase Manipur Laingak na pangmandabadagi mamingtagi oina Laingak sasan tawbadagi thokpani haiba yai haujiksu Chief Minister na nupa thokna Manipur thugaina basiliba kuki terrorist singbu Bharat Laingak na karigidamakta Manipur dagi takthokpa ngamdribano athuba matamda takthokpagi thabak paikhatlu haina ichang thongna haibatai madunatana CM Biren na pangdabagi mawong lawduna CM gi fambu mikaduna leiba tarabade Manipur da thogliba lalasi loisanba ngamloi maduna CM na Manipur kannaba laukhlagliba chawba khongthang asi Bharat Laingakta mayek sengna khanganduna Manipur kannaba thabak adu Bharat Laingak na athuba matamda thabak oina pangthoknaba hona phamthoe